Tingnan sa mga balita lokal, nabakunahan sa Bacolod, naglambot na sa 50,000. Joint Executive Legislative Branch sa siyudad sang Himamaylan magapa isang pagpatag sa pagsaka sa balayran sa Naseco. Sa balita nasyonal, pagka-epektibo sa COVID-19 vaccine, ginpasiguro sa Department of Health. Pagseparar sang nabakunahan kag wala nabakunahan sa establishmento komersyal gin suhestyon. Sa balita international, outdoor mask requirement kakasuna sa Spain umpisa Hunyo 26. Sa balita sa sports, Carl Tamayo ginagwantang injury sa hampang sangkilas batok sa Indonesia. Sa balita entertainment, Aiko Melendez magapapili sa 2022 nga eleksyon. Samtang sa balita espesyal, ato na istoryahan ang mga pamatasan sang isa ka Pinoy nga tatay. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Hunyo 19, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na parang nga nag-apekto sa extreme northern Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan bangod man sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahuyang tugtog kasarangan nga huyop sang hangin ang ma-eksperyensyahan sa bugos nga isla sang Negros. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tugtog sa 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlat las 5:27 ka ina sa aga, magatun naman las 6:12 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyong Balita Morning Edition. Linibo na ka Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy. Allow me Danay to greet a very close person to my heart. I would just like to say thank you for everything you've done. Well, everything you've done. Happy 160th birthday, Dr. Jose Rizal. Yes. Isuan mo naman ko ba? Yala kung sino. Thank you so much. Yes, Dr. Jose Rizal. Yes. Salamat for your effort. Kaya effort man si mo. Kahit si Dr. Jose Rizal, amo ni siya ang isa man sa malyabing at may ara kita subong sa kailuwayan. Yes. So 160 na siya? Yes. Okay. June 19, 1861. Natao sa June 19, 1861. So Jose birthday sa Protasio Rizal Mercado Rialonda. Ano ganing uli? May daw pa na. Alonso Rialonda. Kalawig yeah. sa iyang ngalan na. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda. Perfect! Yes. Nawiran ko pa. Amulan na galing nawiran ko. No Limit Tangere. And El Filibusterismo. Touch Perfect. me not. Salamat, Dr. Jose Rizal, kung nagapamati ka man subong. Yes, Happy birthday. happy birthday. Happy birthday, man. Are very close to my heart, man. Teacher Joy Esmidel. Happy birthday. Greetings from me and Teacher Romela Arevalo. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday. Happy birthday. Sige, good morning na dira sa aton nga mga naga-monitor iya sa Facebook, no? Sa kay Cory Vida still watching bisan alas 5 na. Ano gani oras ilagli alas 2 sang kagahon. Che Zamora, good morning man. Sa kay Alex Montesa, Atia Kim Rima, na Romeo, si Teacher Mugalio, still watching from Barangay Poblacion, Bago City. Teacher Murmela, Yes. Ilustre Arevalo, no? Happy Father's Day man ko no, ano? Torko Jonko! Happy Father's Day si Motola. Happy Father's Day, Torx. Nakagwa ka na kay... Nga din sa Tikay, kuhan nga siya. Hindi kagwa ba yung mga senior citizen? Ay, hugla. Klein. Kay tita ni Michael John Season nga si Lilian Palma Merpures ang Chicago, Illinois. Happy birthday, Happy Mang Kuno. birthday. Happy birthday to tita. you. Ay, naglain-lain naman Tita, oh. Naglain-lain ka naman. Tita Lilia Palma Merpure of Chicago, Yes. Illinois. Happy birthday.
Kay Sir Noel Amar, good morning man. Kay Rochelle Fulgencia Susana, good morning. Kay Maricel Jurisprudencia Sueta, good morning from Singapore. Si Joy Midel, happy birthday man! Oh, amo to yung greet. Amo na gani. Oo. Standby na sa mga balita lokal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio stations. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:09 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Naglambot na sa 50,000 ka Bacolod noon na nabakurahan sa COVID-19 vaccine sa nagaparaon ng vaccination program sa syudad. Suno kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center, ini ang isa ka klarong indikasyon nga nagtaas na ang interes ng publiko angot sa kaimportante sang bakuna. Duwa pa ni Sorongon, nagpadayon man ang pag-roll out ng vaccine kahapon nga adlaw sa Ayala Mall, samtang mag-resume ang vaccination activity sa tagsa ka mga barangay sa masunod nga semana. Nagalaom si Sorongon nga magasaka pa ang kumpiyansa sa Bacolod noon sa bakuna, samtang naghilapit ang bulan sang Hulyo nga among schedule sa delivery sang AstraZeneca vaccine nga gin-order sang syudad. Sa June 21 Monday, ma-roll out kita sa Barangay Tangob sa ETCS cluster. Then sa June 22, Villa Esperanza. Sa June 23, Barangay Kabog. Then sige-sige, man niya ang bakuna yan sa SMS Convention Center kag sa Ayala Mall Cinema. Ang kabahin sang pahig ni Dr. Chris Sorongon. Mas pasanyugon pa sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang pagpatigayan sa information and education campaign ang naman sa COVID-19 vaccination program umpisa sa masunod nga semana. Sunod kay Dr. Chris Rongon sang EOC, ini-instructions ni Mayor Bing Linerdia matapos kumayara pa sa pila ka mga sektor sa syudad nga nagapangalag-ag para sa pagpabakuna. Dugang pa ni Sorongon, luyag sa alkalde nga mapasiguro ang kahandaan sa syudad antes magabot ang vaccine nga gin-order sa karon sang administrasyon. Aminado man ini nga mayara pa sa pila ka Bacolod noon nga nagapati sa mga patalang nga mga impormasyon ilabi na sa social media. Kaya madaga po mga grupo sa syudad nga daw hesitant pa sila, no? That's why silang target nato sa ato nga intensive health education kag information education campaign. Sa iwan pa natin nga balita lokal, kinimbitar sa Executive and Legislative Branch ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Himamaylan ang Negros Occidental Electric Cooperative o kung NOSECO para pagpaatag sa reklamo sa mga konsumidor sa Southern Negros angot sa dako nga pagsaka sa ilabalayran sa kuryente sa piyak nga wala sang pagbago sa ilagi na konsumo. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginkumpirmar ni Himamaylan Mayor Raymond Tongson ang imbitasyon kag intalana ini sa adlaw nga Miyerkules sa masunod nga semana. Una diri madamo nga mga konsumidor kag mismo mga opisyal sa syudad ang natingala bagod sa pagsaka sang 30 tungtong 40% sa ilabalayran sa kuryente. Sa separado naman nga interview, ginpahag ni Himamaylan City Vice Mayor Justine Gatuslao nga tuyo sa ila pagpatawag sa NOSECO agud magpaatag kun nga wala sang abiso kag para makahimo man sang tikang para hindi na ini maliwat. Yang ara mo gid sang na defined increase, no, do damo gani nakibot regarding that one. That's why nga do may move subong ang executive and legislative branch of the city nga mag-isa na lang kami, no, in one session, and then meet with NOSECO, no, either sa IDA board or any representative to get some inputs, no, regarding what is happening sa sininga scenario. So we want to make sure nga kung nga amo giding natabo kag nga wala abiso kag ano ang mga steps ka mga tikang na mahimo man sang NOSECO kag namon bilang mga opisyales na hindi na maliwat. Ang kabahin sa mga pahayag nanday Mayor Raymond Tongson kag Vice Mayor Justin Gatuslao.
Ginapreparahan sa karon ni Winnie Sanchez ang Power Watch Negros sa mga dokumento sa posibilidad nga pagpasaka sang kaso administratibo sa mga Board of Directors sang Seneco. Sa interview section filing line, ginpahayag ni Sancho nga mahimo niya mapasaka ang kaso antes matapos ang bulan sang Hunyo. Sunod kay Sancho, partikular nga basehan sini among ginimo sa Seneco Board nga wala pag-award sang 3 pesos kag 29 sentimos kada kilowatt-hour nga amo ang naaprubahan nga bidder kag sa bylaw ginpatuman ang short-term extension nga may balayran nga 5 ka pesos kag 42 sentimos kada kilowatt-hour. Una ginpahayag ni Sancho nga dako ini nga palas-anon sa mga member consumer ilabi na subong nga may COVID-19 pandemic. Base mapasakay ko isang administrative case no na build up ko lang subong against sining desisyon nila no nga wala nila gin-award ang 20 megawatts nga 3.29 as against sa 5.42 nga gin-extend nila no. Ang kabahin sa pagpahayag ni Sir Winnie Sancho. Ginpahayag naman ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson nga naglabot na sa 2,400 ang nabakunahan sa COVID-19 sa siyudad sang Himamaylan tubtob kahapon Hunyo 18. Sa interview sa Aksyon firing line, ginako ni Tongson nga nag-amat-amat pa lamang nag-a-adapt ang tao sa ginatawag nga bakuna, rason nga hindi madamo ang nagpakibahin sa pagpabakuna batok sa COVID-19. Sunod kay Tongson, yara sa 50% ang vaccine acceptance ang pumuluyo sa siyudad. Isa sa kinalan taon ni Tongson nga problema sa iban nga wala nagpapakuna, amo man nag-i-star sa malayo ng lugar kung magamay ang tsansa nga makarecord sang magpositibo sa COVID-19. Kasi number 1, damo kami far lang area sa Bueno. So, especially sa mga far lang areas, so hindi layo din surya COVID sila. Gano? No? Not even vaccination, no? Ang COVID dito, layo to surya sa COVID sila, no? So, dito parang medyo kang mismo na kubudlay na. Ang dugang pahayag ni Mayor Raymond Tongson. Ginahulat man sang lokal nga pangluhan sa syudad sa Bacolod kung bago nga mag-abot man ang ginbakal nila nga bakuna para sa mga bagunhon. Sa Bago City Mayor Nicolas Yulo, nagpain sila sang pondo para sa pagbakal sang AstraZeneca vaccines nga una gintalana nga mag-abot sa bulan sang Hulyo. Dugang pa ni Yulo, dako na bulig sa mga bakuna nga ginpanaghatag sang gobyerno nasyonal para mapaganhagan ang pagdamo sang ila COVID-19 cases, ilabi na ang ila syudad ang ikatatlo sa may pinagkadamo nga active cases sa probinsya. Sa karon naglamot na sa 4,000 ang manabakunahan sa syudad sang Bago kontra sa COVID-19. Sa katapusang gabahin sa aton balita lokal, ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Evilio Lunadia nga sirado sa Hunyo 24 adlaw sang Huwebes ang mga beach resorts, bars, restaurants kag coffee shops sa barangay Punta Taytay kag barangay Panukoy kadungan sa pagdumdum sang kapistahan ni San Juan de Bautista. Sa statement sa alkalde, hindi masarangan sa syudad ang linibo ka tao nga magkadto sa baybay sa kada kapistahan ni San Juan de Bautista kag ang posibilidad nga halinan ini sa pagdamo sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Ginpasalamatan man ni Luna Diaz ang Kapitan Leia Palma sang Punta Taytay kag Kapitan Yolanda Noble sang Panukoy nga nagsuporta sa pagpasira sa mga beaches sa Hunyo 24. Karon nga adlaw Hunyo 19, magasapol man si Leonardia sa tourism-oriented establishment owners sa barangay Alangilan kag Granada para hinuon ang kooperasyon sa amuman nga pangabay. Pagka-epektibo sa COVID-19 vaccine, ginpasiguro sa Department of Health. Samtang pagseparar sang nabakunahan kag wala nabakunahan sa mga establishmento komersyal, ginsuwestyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. At para naman sa complete management sa iyong mga liver detox. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na ligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig
Kamo pa ni Magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Sige. Good morning, Duran. Happy Lapyo Day. Happy Lapyo Day, Daddy. Daddy. Daddy J. Si Nixon Rilota Bernardo, good morning man. Rochelle Fulgencio Susana, na greet man ni Kina, no? Yes. Kay Jinky Dialagdon, kay Rodelyn Alvarez Bayabado. Good morning man. Sige. Kay RG Rob Liamis, good morning ko no, sa Cadiz City. Hindi ka naman. Ems Aboso, maayong aga. Good morning, Ems. Good luck sa sports. Sa sports na naman. May sports na naman Yes, sila. may sports today. Sige. Cecil Batindaan. Kay Lalaine Meneses. Catherine Belensario Cesar. Greet lang. Happy birthday kay Andre Esmane. Andre Esmane, happy birthday! Happy birthday to you! Edith Jose, good morning man. Rex Perez Nagalio, get well soon kuno kay Tipin Andrade from Barangay 183 Villamor Air Base. Yes. Mary Joy Fuentebella. Kay Bia Jonathan. Si Mary Joy gali. Ayaw ni ano. Gali ni Kwan. Kay Leisure Tad E. Yes, Shirley, musta ka da sa Amerikanisa mo? Happy birthday, happy Father's Day ko na. Yes, salamat gid. Hindi ko kabalo kung diin sa nga state. No, wala ko ka nalipat ako. Warlito Nesia, good morning man. Si Migota Eugene Adjong ho, ara mano Good morning. Morning to say mo, ano? Noame Jimenez, Jeril Gadudo. Si Gary Lake, ara man. Sir, good morning. Kamusta mga racket? Gary Lake Manzanida Lisa, no? Yes. Kumusta ko na kay Pare George, sige, go. Si Ma'am Luisa Melos is still watching. Thank you so much, Ma'am Louie. Kay Jeril Gadudo, good morning, man. Kay Greg Justiniani Puertas, good morning. Watching from Isolation Hotel, Makati. Keep safe and God bless. Salamat and halong-halong.
Kag dira sa kay Jean Buarom sa Bago City, kag Teresa Linaha Kayaw, good morning. Sa New York si ano. New York gali ni si Shirley. New York, New York. Di ba may Diba? mga nakakanta? Wala kaya kabati na ya? Oh my Ayan ni God. Frank Sinatra ya eh. I'm loving today. Dan dan you have to Ah, the oh, heart of it. New York, New York. Lain ba New yun, di ba? York. Kay MJS Candido Hildore, good morning man, mga ka-aksyon. Why ka na ikabati sa New York ni Manay ka na akong- Frank Sinatra? New York, New York. Wala ka kabate? Balain man ay gurong imo ya daw ano na Ay yaman. na, no na yaman. Si MJS Candido Hildure taga Barangay Sumag ni siya. Si Sir mo tupi ara man ho. Yes, Sir Tupe Purano. Greet niya lang si Nonoy Andan, kag Jan Junio, Riza Apple, and May. Salamat, Gid. And of course, sa Orlido's Restaurant. Sino ni sila si Risa, si Apple kag si Maya. Dana da Aba sa. malay ko. Basi dana da sa Orlidos man. Ha? Basi da sa Orlidos. Ba siguro eh. Ay ka na to kabalik. Busy na kami pang kilo, kag dump mga warriors. Sa sino na? Si Kagawad eh. Gawan. Kagawad Ems. Busy na kami pang kilo, kag dump mga warriors. Good luck, Attorney Doug Pandan. Didagay limber na. Sino ba si Limber? Kagina mo nang inalawag, Limber. Nakakabungol kay Limber. Limber na, Limber. 13, 14, 15, limber. Limber! Limber na, Dito si Lingina parang inalawag si Limber. No, gali ya kay. Timbang na gali. Jesse Rombines, good morning man. Utod ni ko ni Kuanay. Ni Kagawan. Kagawan Melchoray. Base. Kagawan, musta mga kaisdaan to da? Oo, kumusta ang mga ano ganun ang pinanaming isda ning konla ning manumbok. Manumbok, wow. Ka manumbukan tada good morning. Good morning sa manumbok. Nagsabat ka ning manumbok ang mutsi mo. Mahawas. Si Awin Torres da sa Fukuda Machi. Yes, good morning. Good morning, kumpare. Yes, and of course na lang kay Ma'am Elizabeth. Yes, good morning. Yes. Stand by sa mga balita national. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpasiguro sang Department of Health sa publiko nga epektibo ang COVID-19 vaccine ilabi na sa pagpugong sang severe infection kag hospitalization. Ginhimo sang DOH ang palayag matapos nagguang report nga nagpositibo sa virus ang mga health workers sa Indonesia sa piyak nga nakakumpleto na sang bakuna. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginapakita sa real-world studies nga epektibo ang COVID-19 vaccine nga available sa Pilipinas. Duwa pa ni Vergere nga ang bakuna amo ang isa sa malagyan para mapakigbatuan ang pandemya nga nadulot sa COVID-19. Una din nagwa sa report sang Reuters nga masobra 350 ka Indonesian health workers nga ginbakunahan sang Sinovac vaccine ang nagpositibo sa COVID-19 kag madamo man ang gindala sa ospital. Ginpahag naman ni Presidential Advisor Joey Concepcion nga ilagin sa estyon ang pag-implementar sang pagseparar sa mga nabakunahan kag wala pa nabakunahan nga persona sa kada establishmento komersyal.
Sunod kay Concepcion, ila naging konsulta sa eksperto na samit nga concern sa mga pribadong nga sektor angot sa next normal. Dugang pa ni Concepcion, ila gintalakay na samit nga proposal bagon hindi man pwede nga dubilian nga makasulod sa establishmento wala pa nabakunahan batok sa COVID-19. Palayag pa ni Concepcion kung basehan ang statement ni Justice Secretary Bernardo Guevara, kinahanglan mayara sang layi nga nagadumili sa wala pa nabakunahan nga magsulod sa mga establishmento. Ginpahayag naman sa isa ka infectious disease doctor kag government advisor nga hindi makahatag sang COVID-19 positive result ang pag-test sa traveler nga bag-o lamang nga natapikan sang virus sa pag-abot sa Pilipinas. Ginhimo ni Dr. Edsel Salvana, Technical Advisory Group sang Department of Health, ang palayag agud ipatag ang requirement nga 14 ka adlaw nga quarantine para sa returning travelers kasunod sa pagka-detect sang mas makalalaton nga Delta variant nga una na detect sa India sa ikapitong adlaw nga pag-quarantine sa traveler paagi sa RT-PCR test. Sunod kay Salvana, base sa pagtuon sang DOH kag US Center for Disease Control, ang tao nga natapikan sang COVID-19 sa pagbiyahe kag gin-test sa pag-abot sa pungsod ang wala sang tsansa nga magpositibo sa virus bag-o lamang ininalatnan. Palayag pa ni Salvana, magapabilin nga makalaton ang persona sa sulod sang napulo ka adlaw. Nag-isa naman ang Presidential Anti-Corruption Commission kag Bureau of Immigration nagtapnaon ang korupsyon sa gobyerno. Ginaduso ni PICC Chairman Greco Belhica ang proyekto nga kasangga tokhang kontra katiwalian para isahon ang mga ahensya sa gobyerno pa sa tuyo nga dalayon mauntat ang korupsyon tubtob sa katapusan nga adlaw sang Duterte administration. Sunod kay Belhica nga pinaagi sini, mas madasing nga ma-report kag maimbestigahan ang mga reklamo sa korupsyon sa naglain-laing nga ahensya sa gobyerno. Nagperma sa manifesto ang BI sa pagpanguna ni Commissioner Jaime Morente, kalakip ang iban pang opisyal kag personnel sang nasambit man nga ahensya. Ginkomentahan naman ni Senator Amy Marcos ang pagtinudloanay kag pagbasulay sang Department of Energy kag National Grid Corporation of the Philippines angot sa naeksperyensyahan nga power interruptions. Sunod kay Marcos, hindi ni makabuli sa pagtinguha nga mapasanyog liwat ang ekonomiya sa pungsod. Pahayag pa ni Marcos, hindi masarangan sa ekonomiya ang madugay nga pagkadula sang kuryente. Pareho sa natabo sa itong dekada 90, sa rin ginabaliwala ang mga solusyon nga dapat sa isyu sang enerhiya. Ginpahayag pa sang chairman sa Senate Committee on Economic Affairs nga kinahanglan man preparahan ang ginapaabot nga pagkaubos sa 2024 sang natural gas sa Malampaya nga ginakuhaan sang 30% sang enerhiya sang Luzon. Ginpahayag ni Marcos nga mahimo magserbe nga solusyon sa isyu ang ginaduso niya nga pag-amendar sa Philippine Competition Law. Ginanunsyo naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga gindugangan sa gobyerno ang kadamon sa mga health workers nga deploy sa abroad halin 5,000 pagkadto sa 6,500. Sunod kay Roque, ginadeploy mga healthcare workers nga maka-perform sa critical skills nga nagkatapos ang kontrata tubtob sa Mayo 31. Apang wala malakip dire ang mga healthcare workers nga napaidalon sa government-to-government labor agreements. Nagwaan sa sesyon matapos nagpagawa sa Advisory Philippine Overseas Employment Administration nga naglambot na sa 5,000 nga cap para sa mga bag-ohanon nga healthcare workers ang gina-deploy sa abroad. Liwat nga ginpahayag ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang kaimportante sang 5-year recovery plan. Ginpahayag ni Cayetano nga crucial ang 5-year recovery plan nagud masiguro nga wala sang bias sa mahimuon nga programa para sa economic recovery. Patag ni Cayetano kung pabayaan lamang basta maghimo sa plataforma ang mga kandidato sa 2022 election, sigurado nga may bias ang madulo nga serbisyo sa pumuluyo. Nagapati naman ang kongresista nga masarangan nga magtukod sa konkreto nga plano sa sulod sang 2-3 ka bulan kung imando lamang ni Presidente Duterte. Samtang, ginpahayag man ni Cayetano nga magluwas sa 5-year recovery plan kay kinahanglan man sa Pilipinas ang paghimo nga lahi sang Bayanihan 3 sa 2022 budget. Pabayaan mo lahat ng kakandidato ng 2022 maglagay ng plataforma at sariling plano, may bias yung kanilang mga plano. Pero kung ngayon pa lang, meron kang isang neutral, let's say yung secretary ng NEDA, napakagaling na tao, non-partisan yan, hindi politiko yan, from the start kasama niya economic team. So kung ipapatawag niya expert sa tourism, sa agriculture, di ba, sa service sector, sa finance, tapos yung mga kakandidato, pag nagkaroon tayo ng plano, inclusive yan at hindi lang interest ng isa. Ang kabahin sa pahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para sa aton mga Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19.
At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga front. Sa kay Inday Lievera, watching from Los Angeles, I love listening to you guys when I have my days off, bringing back home. Ay, salamat, no? Yes. Inday Lievera from Los Angeles, California. No? Sa kay Rona Rihida Trava, may agaman sa Imoron. Kay Jean Oyseser. Ang apelido, yung actually, Recesio, guro mo, no? Recesio, yes. Merly Gonzaga, kay Mary Joy Camero. Watching man, no? Ana Sinoro, Happy Father's Day sa matatay tanan. Sige. Kay Slasher Sumugat, good morning man. And of course, sa akong tanan ng mga kamaninuyan, happy Father's Day. Maninay One Ball Galyo, good morning. Ato pa sila guro sa North Dakota ay. No, so ginapabay lang. Kaya operahan to ba si father ni Madam Alma Alvarez, Yes. Galyo. Kasi, basi Mayo na guro, no? Jonah Divera, to control COVID-19, the composed of excellent public education, wearing masks, maintaining your distance, and proper hand washing. On the other hand, getting vaccinated is a great weapon against the virus. Hey, yes. Chaktogid, against self-discipline starts from each one of us. Yes, Chaktogid correct. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Monitor over Transistor Radio. Kag nagapamati man sa Facebook Live. Happy Father's Day ko no sa tanan nga mga fathers kag mga mothers nga fathers. Kahit wala ka gidya sang preparar para sa amon sa Father's Day. Aray. Awa. Mera ko to baligya ba yung baklon? Baklon? Wala sa libre subong yun. Tahan ka lang Happy Father's Day, tagaan ta lang ka mo discount.
Oo. Aksyon Dora, libre para ang panawag siya saya Father's Day discount. Correct. You're so witty talaga. No? Kay Ma'am Virgie Legaspi Coloson, kay Teacher Kashmir Coloso, happy Classmate. Saturday, happy Father's Si Kashmiria, i-teacher mo na siya? Yes. Si Virgia, classmate ko yan. Kada greet ko ba lagi nambal. Aging na talaga si Action Boy. Hindi ba na-emphasize lang bala? Hindi na gidya mapunggan. Si Remy Lobrido, good morning man. Dara, no? Kaya gina patamyaw, yung gini nga patamyaw man sa mga. Nga tugon para sa isa ramon ka classmate. Yan bala mo dabi si Boy Bing at tamyawon man kubi. Mo na. Sige. Sir Eugene Mexica, good morning man. Hambali Ma'am Van, OMG, ubos ako ng spring rolls Shanghai. Okay, kita ko sa story, naghimo siya, ready to fry ko, no? Ako siguro ano niya sa... Lumpia Shanghai. Oo. Kasi sa Ilaya, spring roll. Spring roll to sa Ilaya. Sa Bacolod, lumpia. Shanghai. 3-5. Nagluto to siya kay baby shower. Sa bata sa iyang best friend. BFF niya nga nurse man na. Wow. Kabalo ka ma. Grabe, kabalo ka gidya ba? Gina-imbestigar ko ginayaw. Whereabouts ni Ma'am Van. Basta may magluto, lumpia. Imbestigawon ko na kung doon niya body ka mga. Body kami ni Doc Matt Mayo. Sorry. Rona Rihida Traba, advance happy Father's Day Action Boy kay sa tanan ng mga tatay. Yes, kay Tatay Teddy dira advance happy Father's Day man. Yes, happy Father's Day kay Action. Sa akong tatay man kay Tatay Dimet Duran. Yes, karon na sila sa mga radio. Laban lang. Balaban natin to. May sugpon po ko tani kasi hindi ko na endorsement kasi mga ano ko bala. Si Mama Layra. Laban lang. Ambot Huwag ko na ikabalo yan. Sugpon bala. Ala laban lang. Alak. Amo na. Okay. Ito ka slow, wow. Doy ko kabati. Sige lang kay Father's Day mo, boss mo. Okay lang na. Advance happy Father's Day kay Action JM. Advance bala kay dira man gina siya makanto. So advance lang dan. Kaya wala pa man siya, hindi pa man siya father. Advance, di ba? Pwede lang man na, di ba? Advance lang isa when you become a father. Yes. Amo na Action JM dahil mo gid-react imo ya. Galing ko sa advance ganing. Not for tomorrow, but for future. When you become a father. Yes. Muna saya, iyaya kay Abia guro para buwas. Boss daw yun. Feeler. Feeler. Kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Happy Father's Day, Kuya Boy. Yes. Kay sino pa ginadang ara na ganit na usually man. Ay kay kagawad ulay abalahon dira sa Kabog. Si kundi dugay na may kapihan na tas Kabog, dugay na gambal si Aksyon Dorel nga makadto to siya. Ti sino nga makadto ka to, malalang si kagawad ulay kay siya bala sa imo to. Subong, kung makadto ka to sa kapihan ta sa Kabog, dala ka sang kape mo. Kag tanan nga pangapito, kumbensyon mo nga ang kape mo among imnon. Amo na. Kuhaan mo pala negosyo ang mga kapiyan. Tingala. Garo. Bago na nga marketing strategy Action Eden mo. Oo. Ligya ka kape. Kadto kasi makapihan. Imo ari ang mas maayo kape ho. Sabot singon ang tuyo mo da is ikwaon mo sila nga mga customer sa mga kapihan. Kalaw ay bago na sa nga marketing strategy, nga goal pila makibot ka na may buka nga tasa sa likod mo. Oo. May lang sa likod mo lang. Hindi sa ulo mo. Advance happy birthday makano kay Rochelle Fulgencio Susana. Advance happy birthday. Sige. Diyan ka. Pwede ko ni siguro makuha na sa Facebook, no? Kagkaroon sa on air. Diyog lang ko na karon remind sa akon. Kaya hindi lang akong classmate bala. Ang iyang magulang ilubong karon launa sa hapon sa Old Cemetery dira sa Bago City. Si Teresita Escopel Salcedo, magulang ni classmate ko Edwin Escopel, galing kay ato siguro sa Gabuyaw, Laguna yan, di sa Puli. Napatay niya magulang pero ang lubong karon alauna ang tagna sa hapon dira sa Old Cemetery. So sa mga kakilala da mga kabyan, no? Ginapabalo ka mo, no, ni sang manghud nga si Edwin Escopel. Sige. Remind mo ko karon sa on air para makwanta. Ako man ipa-remind mo nga utro mo ko daan. Utro ka man ka malipaton mo.
Ang lipat ka magkuhan gani, dyan ka na, hindi na itong ako hindi gulpin man. Wala ko di Gulpen. Sige wala ko lang, di i-remind tala na karon. Sige. Kay Karen Serna, good morning man. Shout out sa bata niya, birthday niya gapon. Si Eliza Marie Serna. Thank you, Tito Boy. Happy birthday, Eliza. Eliza. Alaysa, guro. Ay, nablos ko niya si Kwando. Ay, hindi. I think bukan second cousin ko niya siya. Josephine Cardinal Abrigo, happy Father's Day sa akon kuno. Salamat. Tilton Lipora. Yes. Good morning, Ab watching from Dubai. Thank you. Sige, standby na sa balita. Dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo ni Prime Minister Pedro Sanchez nga kakasuna sa Spain ang legal requirement nga pagsuksok sang face mask sa open space umpisa sa Hunyo 26. Sunod kay Sanchez ang pag-aprubahan sa patigayon ng special cabinet meeting. Dugang pa ni Sanchez dako ini nga bagay sa Spain magod liwat na nga mag-enjoy ang pumuluyo sa paglakat sa publiko nga lugar nga wala na nagasuksok sang face mask. Ang pagsuksok sang face mask nangin mandatory sa public transport umpisa sa tung Mayo 2020. Sa tuyo nga mapadubo ang COVID cases kay sa sulod sang pila ka semana, nangin compulsory na kung sinuman nga maglapas may penalidad nga atubangon. Ang Spain may masobra 80,000 ka na record nga napatay kag masobra sa 3 milyones ka COVID-19 cases. Sa balita naman sa patay sa pagnegosyo, naglambot na sa 71.8 bilyones pesos ang kaperdihan sa Philippine Airlines matapos ginpauntat ang pila sini ka mga commercial flights bangod sa padayon nga pandemya. Sa statement sa PAL, plano na sang major stockholder nga si Lucio Tan nga magtipon sang 24.25 bilyones pesos nga lakipan sang 12 bilyones pesos gikan sa gobyerno kag pribado nga lending institution para sa 6 bilyones pesos nga exit facility. Naibaluan, naglambot sa 10.3 bilyones pesos ang kaperdihan sa PAL sang nagligad nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 53 sentimos. Singapore dollar 36 pesos kag 4 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ginanunsyo ni Aiko Melendez nga magpapili sa Kongreso sa 5th District in Quezon para sa tuig 2022 nga eleksyon. Si Melendez, 45 anyos ang edad kag anay konsehal sa among lugar, ang nagpalayag nga luyag niya magbalik sa public service. Dugang pa ini niya pagkontrahon ang kaangay aktor nga si Arjo Atayde nga magapapili man sa District 1. Sa karon ang political handler ni Melendez, among iya sini nga boyfriend nga si Zambales Vice Governor J. Kong Hun. Balita sa sports, kinagwanta sang forward sang Gilas Pilipinas nga si Carl Tamayo ang injuries niya agud makuha akon makabulig sa para sa pagdaog sang Gilas Pilipinas batok sa Indonesia sa score nga 76-51. Nakaangkon si Tamayo sang injury sa fourth quarter sang hampang kag diagnose nga may grade 1 sprain. Bangod sini posibleng nga hindi makahampang si Tamayo sa closing games ng qualifiers batok sa South Korea sa Domingo nga adlaw. Sa hampang hindi maayo ang pagtupa ni Tamayo sa tiil ni Arki Wisno sa Indonesia samtang nag-aawag-gaway ini para sa rebound sa nabilin nga 7 minutos kag 46 segundos sa fourth quarter. Balita espesyal! Happy advance happy Father's Day sa tanan naton nga mga sa tanan nga tatay, daddy, papa, papang, papa. Grabe na. Sa inyo papagi dyan, no? Sa inyo papagi dyan, no? Doon lubi, bro. Papa sang lubi. Ano na? Papa gani. Kag sa tanan nga mga mother man nga nangin father na. Sa kay Aksyon Jory. Mga Aisa Sigera. Ha? Mga Aisa Sigera. Na ano? Mga Charis Pimping ko. Mo na. Di ba? Kung mo na sila yan, mga father mo na sila. Mo na. Sige. Happy Father's Day sa tanan ko nga titos, of course, kay Papa Dennis, kay Kuya Dennis, good morning and happy Father's Day. Kay Papa Edwin, kay Tito Nonoy, kay Papa Edgar, good morning and happy Father's Day. Sa akon mga father, kay Demetrio Duran, happy Father's Day. Oo. Para sa kay Demetrio Alvarez,
Sa North Dakota, Happy Father's Day. Sa kay Maninoy mo Juan Volgalio, Happy Father's Day. Sa tanan nga anchors nga sang ARB, Happy Father's Day. Yes. So, Kaya gali, greet lang si Christy Carrie Paul Javier Tanatan sang San Enrique. Good morning. ano ganing nga ilada, grill na Coco Grill. Nalipat ko kayo siya. Greetings from Aksyon Dorel. Amo nang ginapamunitan. Ato naman to siguro. Amo na go. Amo na makadto to siya. Base makadto to siya. Quick unwind. Quick unwind. To enhance my creativity. Perfect. Good. Amo na daya. Okay. Tayo dire kita Action Boy. Ganay ka ato balaki nang siling ko bala. Ay, oo, gali, go. Sa tanan nila kakilala kag kabiyanan sa nagtaliwan bala nga si Teresita Escopel Salcedo ang yalubong karon sapon launa ha dira sa Old Cemetery sa Baguio City. No, ginapayballo lang ni Edwin Escopel ang iyang manghod. Sige. Yes, go. Happy Father's Day Attorney Doug Pandan gali. Yes, Attorney Doug. Yes, ang mga kabataan mo dadaan subong. Be ready na da sila sports. Okay, sa mga kabataan ni Attorney Doug, make your papa proud. Make your papa proud today. Para mangin ihit din mayo. Oo, kay para makasabuag siya sang iya sining blessing sa akon. Kagawad Monica Prudente, good morning. Tidita special reaction boy aton balita special. Kaya continue to dapat ba sa aton balita special. Si Elizardo Elihay kuno Happy Father's Day man. Sige, go. Daso na to ang continuation. Ari danay ano ni special. Special na siya for Father's Day na. For Father's Day. Correct. Alam mo, ay mo kung Mother's Day. ano na siya nga gani. Mga pamatasan sa isa ka Filipino father action boy. Tanawon ta kung sakto na. Oo, tanawon ta. Ang una Action Boy. Malisin siya ang bata. Malisin siya pa. Malakat ko danay magwa kami sa mga barkada ko. Ang sabat ni Papa. Di na pamangkot mo na si mama mo. Kalisin siya kay mama mo. Kalisin siya kay mama mo na. Tingnan mo sa bata niya malakat niya na okay naman to si Papa. Oo. Kaya ang Action Boy, ang last say gyapon si Mama. Si Mama. Kung masugot si Mama, automatic sugot na si Papa. Kaya kung di masugot si Papa, kigan siya ni Mama. Oo. Or kung magsugot si Papa, nga hindi magsugot si Mama, hindi kalakat bata. Hindi yapon kalakat. Bala. Yeah. So wala siya nag-vary. For compliance na lang Action Boy. Actually, wala kang galisin siya kay Papa mo. Ga-inform ka. Napabalo ka lang sa iya. Pa, malakat ko. Oo. Pam, nang malakat kami ito galisan. Tika, kalisin siya ka na ito kay Ma. Okay na ito sa, tilakat na. Ako, tiyan mo niya, sa ako na muna experience ako gina, kaya ma-text, no? Dad, mo to. Ikaw nang balas siya lisin niya kay mami mo. Pag wala ka kay mami, may nakuhan ko na to, na malakat siya mo na, okay na to sa daddy. Matik na dayon niya. Pag abot ito, paglakat niya na to, pag abot mo yung balay, ang balong kaya sa mami, ano kayo mo yung insugtan mo to yun? Ikaw yung masulot. Ako yung masulot. Oo. Ning ko lagi palisin siya ko sa imo niya, niya okay ka na, tikita mo na. Tikita mo na, naintuan pa ka mo. Tiyan mo na sa mga Ilonggo, kaya ko ako ni daw Bisaya, Bill. Pero sa mga Ilonggo, tika pamangkot ka na to kay mama. Kalisin siya ka na kay mama mo. Kung sa Bisaya, nisugot na imong mama. Ang next Action Boy, typically mga Filipino father, overprotective sa bata nga babae. Oo, kesa sa mga lalaki. Mga typical niya, timagambal ang papa balambal nung pamay ka pang luyag bala sa ako noon. Ay hindi na pagsabta, hindi na migo-migo kay. Tuade. Sino na? Pakad tuade kung mga luyag diri sa balay. Sino na? Anong sa pamilya na. Pero kung laki gani, dako ka na, dula ka pa di may ginapakilala babae to. Daw nakulbaan ang tatay. Ang tatay. Kasi munga-munga. Nana mo na, Action Boy. Pero kung ang babae ka naman, sino na? Pakatuwa ay nito, puli na to na. Ato mo, ano mo yan nga daw si Inday, kadyang personada mo yan. Damo da danay. Hindi ka to na iban. Bata pa rin bata ko. Kung laki yan. Kung first year high school, nga ni, duga, dula ka, di may ginapakilala. Baka ito bula-bula, kaya tag kaya nakulbaan sa nga base. Sa gali. Kaya basing junior ya. Munga-munga. Juniora. Action Boy. Typical nga tatay.
Nasisi to yan, Joseph. Wala Josefa kung gawin. Josefa, gani. Ang wala ginakulbaan ni Aksyon Boy, that's why gina-push or ginatulod sang tatay. Ito, kita mo si... Gabo pa ng tatay, oh. Ito, kita mo si... Kuan, guwapa to rin, oh. Oo, hindi ginabuga. Ito, ginaduso mo sa vlog. Oo, pero... Pag-uyag na tubla. Kulang na lang. Dito ka pala pangaluyag. Kito, kulang na lang ako na. Tapos ang hambalon, wala siya. Hindi lang danay magnubyo. Hindi, kaya mabusong. Tingnan ang lalaki, hindi yung makapabusong, haw. Di ba, at least lalaki. Oo, natiyan mo na. At least lalaki. Amo na yung rason sa mga tatay. Lalaki ni nga akon. Oo. Yes. Tapos Aksyon Boy, may ara man, hindi magitanan, pero may ara yung mga Pinoy bala nga mga tatay nga ang update bala usually sa ilagid. Ang mga mama, yatikis, mamba ka mami, barkada, gwa kami to. Dito itsindihan sa mama nga, sinagastoryahan na ito sila, nagano. Ang tatay, diin ka na, sinupod mo. Ako update ko na yan. Di ka na sinupod mo. Ako ka pasugot ko mag-lisensya, maglakat, kami pa mga overnight na. Pasugot ko na. Pero update mo ko. So mo na nga si Renz, pag ato na to, dad, ari na kami sa amuni. Dad, malakat kami sa amuni. Perfect. Yan mo na, update lang. Amo na. Para kabalo lang ko nga okay ka da. Pero dapat, ang hambal nila, damo ko no mga tatay nga tamad bala mag-text. That's why nga isa-isa. Kaya may ara man, tamad man nga bata ka mag-respond, di ba, makot? Kami diin ka na, sinupod mo. Ang punta lang ang question, ang sabton. Di maugtas. Di amo na. Pero usually, Aksyon Boy, mga tatay na nagapamangkot. Sang amo na nga mga questions. Ang next Aksyon Boy, wala sang Filipino time kuno sa mga Filipino dads. What do you mean? Kumambal, alas 7, masimba. Alas 7, malakat ka na masimba. Wala sang... Why ko yung sila nga alas 7, alas 8 ka pa, alas 7, midya pa. Ay, nano, kapila. Kapag inambalan, nga alas 7, ta malakat. Alas 7, ta malakat. Correct. Tidad, wala po ka pala. At bahala ka na, malakat na tanan. Pili ka malakat, at kung mabilin ka. Amo na the Aksyon Boy. Pero kung... Ako, agree ko da. Pero kung sa mga mama, yati okay lang. Kahit yung mga mama, luming man mo. Damo man mga excursion sa kalawasan. Tingin mo ko dahil bata na suguon mo. Nga ano? Balat mama mo, berdasigat. Or ikaw yung magambal na, kigan ka mo. Oo. Ang bata, ikaw tumbal. Pero dalon mo na lang Aksyon Boy. Wala mga sa typical man sa mga nanay. Di ba himos ng nanay, be? Pungko pang tatay. Nano, kahimos na to kay hambal mo, di ba? Malakat na ta. Tapusa lang na himos. Kitapos ko karanimos. Wala kang makatapos himos. Tatlo na. Ay, ambot. Hambal nga malakat na kaya ko. Tipag tindo ko lakat ni dayon niyo. Oo, amo na. Lakat na dayon. Kapungko ko ya, pero pag siling lilaktanay, pag tindo ko lakat na dayon, kamuya, palak-palak na kamo na, malalakat na, hindi pa kalakat, kaya kadamo pa sa ganyan. Hindi kadamo pa sa orasyon sa babae mo, may buhok pa, may tsura pa na. Sa mo itong mga diin-diin to yung mga give updates sa mali mama, may buti siningon tatay ko, kaysa kay mama kami sige update. Yes. Ang next Aksyon Boy, household repairman. Not all man, pero kalabanan, yung Aksyon Boy, may guba, may hambal si mama nga, bala to bala si papa mo, bala nga kay uhon niya tong ano to. Bisan wala mo pa na yung gintunan. Pero doara bala typical Aksyon Boy nga, tungod tatay ka, dapat kabalo kasi na. Bisan mag-iilis na sa suga, magpulpog sa pertahan niyo kung halog, mga mo na Aksyon Boy. Pero may mga tatay, pareho na sang kuan, sang, let's say, mga buho, sa mga buslot sa top. Ang tatay, hindi pa na magkaayo yan, not unless nga dako-dako na nga buslot nga adlaw, na kay igo na bla. Yes. Kung gamay pa lang yung tatay, tatay, ang nanay, kuan na yan, uri na dadayon. Oo, gani. Bay lang nga, pa man ulan, Oo. Kung tatay yan, bay da. Oo, tatay, kapila ka, tihul mo, marusdak na. Kasadya Aksyon Boy, no? Tapos, hambal ni Prime, ang bata lang kuno nga babae, makapanukol sang isog nga tatay. Pero hindi man literally nga panukol. Doon kasi sa Aksyon Boy, ang ano bala ang angga sa isa ka babae nga bata. Yes. Correct. Ang mga tatay, amo ni sila kung textan mo I love you, ang reply K. Kaya daw na ano, sila gano'n Aksyon Boy. Siyempre daw kalalaki, daw ka-awkward mo. I love you too. Pero, I love you too. Dad, I love you. K. Pero, doon kalang-alang mo nag-rumor sa batsang, I love you too, chup-chup. Pero doon ka, siyempre Aksyon Boy, doon ka, gid-bagya parang pagka-masculine, pagka-tatay, di Aksyon Boy. Doon ka, siyempre, doon awkwardan, gano'ng iba. Tapos, although, ang next Aksyon Boy, although halos kalabanan, miskan mother mo, naghahambalin, pero kalabanan, gid tatay. Sa pangayo ay kwarta, be?
Ha? Sa pang-arada, sa pang-ay kwarta? Next pa, ari na na yun. Sige. Hambal sang nga, kadumdum ka sa una, nga ginadalata ka diyo. Sa una, wala mga tatay, action boy. Ikaw mga, usually, amo ginang namin, pag itanawan action boy mo, ang father, ang daughters, close sa father, ang sons, close sa mother. Usually, ang action boy. Na, amo to hambal mo next. Ang pangayo ay kwarta, action boy. Pag pangayo, gani sa kwarta, pag hamba kay mama nga, mama ngayon to kay papa mo, pero mila ka mo, mama, puro lang, mama. Huwag mo naghatag. Ganit, huwag mo naghatag. Pero pa kayo kay papa, nasa ako kapag yung, ang tanan mo kwarta, puro to kay mama. Ang ATM ko, puro to. Wala ako dibilin kwarta. Pero kakuot, action boy wallet. Ay, kakuot na. Gatag amo na dayon na. Gatag na yan. Tipa mo na ni pa. At puro to ka kay mama, mo tanan mga kwarta. Tapos sa mama, yung ngayon, puro lang mo, mama, puro papa naman. Ako yung kapakayuan, maghatag mo, sila nga dugangin, nano nga, kakuan po ko, sige ko, kasi ginakuha. Ano pag itong inyong ano to? Nano nga, kuan ang ginada, ano ginangin, kuan nyo to, hapo, sige ko. Lakat na to lakat na to Di ka balo na mga bata. Ha? Di ka balo mga bata. Yes. Diyan na nang wakal sang papa. Basta mga isla kwarta ka magpaduga, may kag siya na nang wakal sang papa, kabalo na nga mahatag. Gani. Matag, Yes. Pero man na gani kag hindi po gatag. That's why nga mamati lang. Hindi pa matiin nyo lang naman. Nano. Kahit at least gatag. Kay si mama. Sige lang ka mo, mama. Pero katalikod, mama. Oo. Pero hindi na yung tanan, action boy. Generally, bisa sako na muna mo. Oo. Nga pagpangayo, ay nano nga daw puro ka lang imo gasto. Yaman daw, maubos na nga mo, sige ko. So, sige ko. Kag ang lastly, action boy, mama, kahit isubong uso naman, di ba, mga techie, dapat makisabay mo ng mga tatay, may mga bago nga cellphone, baklan misang bata, paano ni pinduton? Ano ding pinduton? Di ba, action boy, amo na usually, amo lang man na siya, ang mga physical traits ng mga tatay nga Pinoy. Pero namin pagin sa mga tatay, basta mga muna yung celebration sa Father's Day, dili, gina-emphasize ko na perdi mga tatay mo. Kaya sila magyapon mo ba? Kung Mother's Day, sila mabayad. May regalo pa. Kung Father's Day, sila magyapon magasto. Sila magyapon magasto. Tapos may regalo man sila. Hindi nang ustisya sila naman. May regalo man sila, pero few days before na ipangalo. Pangayuan ka na. Dali, kay mareklamo ka naman, wala ka ba tunon sa Father's Day? Hindi nang ustisya sila. Ate, sige lang, kay ang mga tatay is born to be to be kwan. Grabe ba? To support and give love through financial help. Mga tatay, no? Makutan ni di nang ustisya sila naman. Sige, okay na kita. Hamali Teacher Romela, True Gid, Action Eden, Close Gid toon si Excel Faye, kay Tito Moshelo, kay panawagin na sa ako niya si Mother Dragon. Mother Dragon. Kaya kung sa teleserye Action Boy, ang nanay, ang kontrabida, ang papa, accomplice. Usually mo na. Mga konsakon pa, konsentidor. Oo. Especially sa mga babae. Sa mga Nasunti ka damo sa mga monster mother. Mother Dragon. May monster-in-law. Monster-in-law. Sa mga ugangan. Yes. Malamod lang. Sige, standby na kita mga ka-aksyon. Dali lang gid bala kay may mga kwan balitaan niyo. Sige lang, kay way na gid time, no? Alfonso Plandres, Doden Dakila. Sige, good morning. Stephen Tating. Yes. Ma'am Joan Salmingo, good morning. Yes, Ma'am Joan, good morning. And of course, kay Nestor Egang kag Ivan Malyo. Sige. Siling ni Ma'am Joan Salmingo, you are referring to Oedipus and Electra Complex, I suppose. Ano na siya, ma? Ang Oedipus daw, i-explain ko na karon sa imo, ha? I-explain ko karon sa imo. Standby na sa Action Hotline, Saturday edition ni Action Artay Hopon, ang inyo diring news team. Action Eden Aboso. Kay Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action